Praise the Lord. Hallelujah. Naimbag nga aldaw tayo manen, patpatgen nga kakabsat, iti dayto yung aldaw, kablawan kayo, tinapat nganagan, nga po tayo nga Jesus, iso nga manubot, ken mangisalakan, kada tayo, agyaman tayo kaniya po Diyos, iti dayto yung aldaw, inted naman dayto yung agundaway, nga panagkakadwa tayo, tapno no, mangeg tayo manen, dagiti sasaw ti Apo, maidanon manen, kada kayo, dagiti sasaw ni Apo Diyos, agyaman kami, kakabsat, tada kayo manen nga, agdengdengeg kadagiti napateg nga sasao ti Apo ita iti dayto yung aldaw. Ket sapay kuma nga ti Apo ket bendisyonan na kayo ipariknana dayjay sagid na kada kayo ipariknana dayjay kadda na kada kayo ipariknana dayjay presensya na kada kayo kabayatan na nga dumngeg kayo kadagiti sasao ni Apo Dios ita iti dayto yung aldaw. Dawatay kading agkararag tayo managparabor nga Diyos, ang aming nga nasantuan, madaydayaw tanapateg ganagan mo Apo, ita iti dayto ingal daw. Apo, tiyempo manen, tapno no dagiti saom, ket maidanon, kadagiti kakabsat, itatang agpadpadaan, kada kami manipod dito'y Commission for Christ Fellowship, kadagiti napateg nga sasaom, dawatek kadikan ka Apo Diyos, nga bendisyonam, isag tunggal may sa kada kami, dawatek kadikan kaapo nga ipakaawat mo kadi, dagiti saom kadakwada, tapnon maawatan da kuma, daya pag iso, ita iti dayto yung aldaw, ket dawatek kadi nga bendisyon amida, tulong amida, ket sapay kadi Apo Dios, nga itad mo kadakwada, daya tarigagay, nga mga mupay, kadagiti napateg nga saom, madaydayaw dayta napateg nga nagan mo. Apo, ikumit kan italek ko daytoy akararag, tapnon sikat makikaadda kan mangbendisyon kada kami. Amay kapo tinagan na Jesus nga po mi, dawatek amin dagitoy. Amen. Iti Domingo kabsat, sinalaysay ko kada kayo, ti may wapan ti mensahe sa pulem ti Dios nga umuna. Praise God. Unak di Domingo, nga daytoy nga mensahe kabsat, ket isut kapatgan when no napateg daytoy apan ang sapul nga umuna ken ni Apo Dios kadagiti panagbiag tayo adu dagiti kang runaan nga kasapulan tayo iti daytoy nga biag kakabsat adu dagiti kasapulan tayo iti daytoy nga biag ngem ti kang runaan na amin nga kasapulan tayo ket ni Apo Dios nga umuna laeng nga adda kadagiti panagbiag tayo. Praise the Lord. Maudi nga paset ti mensahe kada kayo di Domingo, ket maipapan iti danom. Sagtunggal maysa kakabsat, kasapulan na ti danom, nga inumen nga agpaay kadagiti bagbagi tayo. Ket daytoy nga danom, nga kasapulan ket aggapulaeng ken ni Apo Dios, ken tilaeng makaited nga makapnek kada tayo ket ni Apo Dios. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Isu nga iti daytoy nga aldaw kakabsat ti paset tinasantuan nga surat ngayag kumanen kada kayo ita iti daytoy aldaw may papan daytoy metlaeng panangsapol iti Dios nga umuna. Ngamita iti daytoy nga bigat kayat ko kadi nga ipakaawat, ipakaammo kada kayo, kakabsat daytoy asao ti Apo. Manipod ditoy, Isaiah chapter 55 verse 6 ken 7, ibaga na ditoy, nga biroken tayo ti Apo, itata masarakan pay, umawag tayo ken kuana, itata asidegpay. Isu nga, daytoy ti kasapulan tayo itata, iti agdama nga panawen tayo. Itata masarakan tayo pay, itata dapay gundaway tayo, itad tayon ti biag tayo kan kuana, yasideg tayon dagiti biag tayo kan kuana, biroken tayo nga roden ni Apo Dios, madaydayaw tanapateg ganagan iti Apo. Itata masarakan pay, umawag tayo kan kuana, agkararag tayo kan kuana, itata asideg pay. Madaydayaw tinapateg ganagan ti Apo. Masapul kunana ditoy
nga isardeng dagiti managdakdakes iti wagas ti panagbiagda ket baliwanda ti panpanunot da agsublida kuma iti Apo a Diyos tayo isu ama nang asi ken madadaan ama makawan. So makita tayo ditoy nga kasapulan kabsat nga datayo sapulan tayo agsubli tayo mapan tayo ken ni Apo Dios madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. So mapan tayo ita iti daytoy paset ti leksyon tayo iti daytoy aldaw tapno itultuloy tayo kabsat. Kunana ditoy seek His presence through surrender. Madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Sapulem iti Dios, sapulem ti presensya iti Dios, babaen iti panangisuko tayo. Panangisuko tayo, kadagiti bagbagi tayo, biag tayo, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. So ti masapul kabsat nga agsapul ket dayay panangited iti bagi. Panonot rikna biag tayo iti daytoy panangsapul tayo iti presensya ni Apo Dios kakabsat. Saan tayo kumadaytay? Saan tayo kumakasla daytay agsapul nga agin sa sapul. Agsapul ngem hanmet nga agsapsapul. Kasla nga daytay nakariing nga dayay maturog nga agin tuturog riingem dayay agin tuturog nagrigat nga riingen dayay narigat nga riingen dayay agin tuturog kakabsat gaputan nakariing ngem agin tuturog isu nga no daduma ket kasta iti tao kakabsat iti panagsapul agsapul ngem agin sa sapul gaputa saan na nga kayat laeng iti agsapul saan na kayat iti agsapul ngem ti pudno nga agsapul kakabsat ti pudno nga agsapul masapul nga isurrender na amin ited na amin iti biag na madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo tapnon iti kasta masarakan na ken masapulan na dayjay sapulen na madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. So, ti paka-ibatayan na daytoy nga mensahe daytoy seek His presence through surrender kakabsat. Ket manipod ditoy Santiago chapter 4 verse 8. Kunana ditoy Santiago chapter 4 verse 8. Kunana umasideg kayo iti Dios ket umasideg tumet kada kayo. Da kayo managbasol bugwan nyo dagiti imayo da kayo agisingpet dalusan nyo dagiti puso yo. Praise God. So makita tayo ditoy umuna nga paset na ditoy kakabsat umasideg kayo iti Dios. Umasideg kayo iti Dios. Dito Tagalog version ko na lumapit kayo sa Dios. So daytoy nga sao umasideg kayo kakabsat. Daytoy nga sao nga umasideg kayo ket responsibilidad tayo daytoy. Responsibilidad tayo daytoy. Tungkulin natin ito na lumapit sa Panginoon. Kaya sagtunggal may sa kada tayo kabsat bilin daytoy nga sao kada tayo nga masapul nga umasideg tayo ken ni Apo Dios. Ngem kunak manen adda dagiti kayat na iti umasideg ngem agin aasideg dalaeng kayat dalaeng iti umasideg ngem ijay riknada ijay puso da ijay biag da ket adayo ijay riknada ngem ti tao nga umasideg kakabsat masapul nga ipariknana ipakita na ijay puso na ken biag na nga isuna ket talaga nga umasideg ken ni Apo Dios. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Ni Apo Dios ket saan na kayat iti agin kukuna. Saan na kayat iti agin kukuna. Ti kayat na ket dayan na pudno nga umasideg ken kuana. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Kunak manen ulitek responsibilidad tayo iti umasideg kakabsat.
Isu nga agyaman tayo. Tani Apo Dios inikan na tayo iti gundaway nga umasideg ken kuana madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo kakabsat. So kayat na nga sa wen umasideg tayo iti Apo. Hanga ni Apo Dios iti umasideg kada tayo. Mawatan nyo kabsat, saan nga ni Apo Dios iti umasideg kada tayo. Datayo ti umasideg kan kuana. Haan nga mabalin nga ti church ket umay ije balayo. No di kat di datayo ti mapan ije church, datayo ti umay ditoy. Mapan kapilyayo nga pakigimgimungan nyo kabsat. Kayo ti mapan, datayo ti umasideg, datayo ti mapan tapno iti kastaket makisinarak tayo ken ni Apo Dios madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo kakabsat. So ulitek kadi seek His presence through surrender. Isu nga isurrender tayo, biyag tayo ken kuana tapnon iti kasta yasideg tayo ni Apo Dios madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. So maganad kunana ditoy umasideg tumet kada kayo. Umasideg tumet kada kayo. So ako na dito, lumapit kayo sa Diyos at lalapit din siya. Praise God, lalapit siya sa inyo. Kaya, iti dahito yung aldaw kapsat, makita tayo, no, saan tayo masidegkan ko ana, han tayo nga marik namet, dahi presensya na. Saan tayo nga marik na, dahi presensya, dahi kaadda, iti Apo, kadagiti, bibiyag tayo. Uray ibagbaga tayo, nga adda kadagiti lawlaw tayo, uray no ibagbaga tayo, nga adda iti Apo kabsat, apay, haan tayo met ngamin nga masideg kan kuana. Isu nga, inton umasideg tayo, inton mapantayo kan kuana, ibaga na ditoy, nga umasideg tumet kada tayo, madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo. Isu nga, kasapulan na, nga umasideg tayo kan ni Apo Dios, tapnon umasideg tumet kada tayo, kakabsat, umasideg tumet kada tayo. So nga, kitaan tayo kaditi kapateg, na daytoy nga bersikulo, adda tinapintas nga relasyon iti tao kumaken ni Apo Dios. Tapnon makapag ginasidegda, tapnon makapag banding da, tapnon iti kastakat makapag fellowship da. Isuan no kayat tayo kakabsat, iti makipellowship ken kuana, makipellowship ken ni Apo Dios, no kayat tayo ti makibanding ken ni Apo Dios, masapol nga umasideg tayo ken kuana, yasideg tayo, daytoy bagi tayo, gaputa, daytoy kat responsibilidad tayo, pagrebengan tayo daytoy, tapnon iti kastaket, umasideg tumet ni Apo Dios, kada tayo, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo. Isong sakbay na met nga sapulan tayo ti Apo inton mas talagang nga sapulan tayo ken kuana masapul nga kung nakita tayo isurrender tayo ti sakupen daytoy panang isurrender wenno panang isuko tayo ti biag tayo ibaga na ditoy kakabsat da kayo ang managbasol bugwan nyo dagiti imayo da kayong agin sisingpet dalusan nyo dagiti puso yo. Praise God. So, dagiti agin sasapol, dagiti agin sasapol, dagiti saan nga napudno, kakabsat, handa kayat iti pabugwan, handa kayat iti padalusan. Apay ngamin, handa kayat iti pabugwan, handa kayat nga maikat, ngamin dagiti agin sasapol, kung nakitat tay, dayjay matmatur, dayjay agin tuturog, narigat nga ringen. Isu nga agin tuturog, dalaeng dagitoy. Isu nga saan amasa, haan nga kasapulan, dayto itat nga panawenen. Kasapulan nan, itender tayon, nga nasaya at dagiti bagbagi tayon, ken ni Apo Dios, tapnon iti kasta, ket umasideg tumet kada tayo. Makita ti Apo, dayto, makita ni Apo Dios dayto, nulakit din dahito anak ko, yasideg na dahito bagina kanyak, ket yasideg kumet dahito yag ko ken kuana, yasideg kumet dahito presensyak ken kuana, kayat kumet ngay parik na, dahito kinaimbag ken kuana, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. So, makita tayo ditoy,
Dito versikulo 8, kakabsat, lumapit kayo sa Diyos at lalapit siya sa inyo. Sabi ko kanina, ito po ay tungkulin natin sa Panginoon. Kaya ang Diyos natin, mga kapatid, bigyan natin ang pansin ang Panginoon na siya ang tumatawag sa atin. Ang salita niya dito ay siya ang tumatawag sa atin. Kung minsan hindi natin pinapakinggan itong bersikulo, itong salita ng Panginoon. Ano bang sabi niya dito? Lumapit kayo sa Diyos. Lumapit kayo. Umasidag kayo iti Diyos. Kat umasidag tumet kada kayo. Dahito ikat iyayayab ti Apo. Iyayayab ni Apo Diyos dahito. Lumapit kayo sa akin. Lumapit kayo sa akin. Kuna ni Apo Diyos kada tayo kakabsat. Tapnon umasidag akmet kada kayo. Dahito ikat ayab ni Apo Diyos kada tayo kakabsat. So, makita tayo, open the church, ayab ti Apo, umay kayo kanyak. Lumapit kayo dito sa church. Hindi yung church ang lumapit sa inyo, sa atin. Kundi tayo ang lalapit sa church, pupunta sa church. Praise God. Kaya samantalahin natin ito. Ang malaking pagkatataon na ibinibigay, tinatawag ang Diyos para sa atin upang pumunta tayo sa bahay ng sambahan. Praise God. Hallelujah. So, kaya't ni Apo Diyos dato nga marikna tayo. Kadagiti panagbiag tayo kakabsat. Iso nga, masapul, approachan tayo ni Apo Diyos. Umasidag tayo kenkwana. Ket umasidag tumet kada tayo. Madaydayaw ti Apo. Ket makisinarak to kada tayo. Praise God. Makisinarak to kada tayo. He will meet you. Makisinarak ni Apo Diyos kada tayo. Intun umay tayo. Mapantayo. Kadagiti uneg, dagiti pagdaydayawan. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo kabsat. Isu nga daytoy nga sao, isu nga daytoy kabsat ti tao masapul nga ikeddeng na. Daytoy sa nga ikeddeng na ket itakda. Itatakda ang tao ang mga tao ito na lumapit sa Panginoon. Lumapit sa Panginoon. Merong tayong hangarin, mga kapatid, na ilapit ang buhay natin sa Panginoon. Kaya sabi niya dito na yasideg tayo. Dagiti pagbagi tayo kenkwana. Yasideg tayo tapdon umasideg tumet kada tayo. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Dahito ikat nagpaiduma nga relasyon iti tao ken ni Apo Dios. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Basahin tayo dito may kadwa nga Kronikas. May kadwa Kronikas chapter 15 verse 2. Kuna na ditoy. Ket napan kinasarita ni Asarias ni Ari Asa. Imbaga na denggendak kunana Ari Asa ket dakay amin at tagahod Hoda ken Benjamin adda kada kayo ti Apo laket di adda kayo met ken kuana magita yu kabsat adda kada kayo ti Apo no laket di adda kayo met ken kuana no biruken nyo ti Apo palubusan nyo amasarakan nyo ngem no paglikodan nyo baybayan na kayo. Basta kada kayo dito Tagalog kunana dito. Pinuntahan niya si Asa at sinabi, pakinggan mo ako. Ito ang sinabi ni Asarias kay Asa, pakinggan mo ako. Kayong mga taga-Hoda, Benjamin, nasa panig ninyo si Yahweh, habang kayo nasa panig niya, matatagpuan ninyo siya kung siya ay inyong hahanapin. Ngunit kung itatakwil ninyo siya, itatakwil din niya kayo. So makita tayo dito kabsat. Dahito sa o ti Apo, adda kada kayo ti Apo, ket addamet kada kayo. Adda kay tumet ken kuana. So biruken nyo ti Apo, ket palubusan nyo ang masarakan nyo.
Isu nga no daduma, di tayo met palubusan ni Apo Dios nga sapulan tayo. Isu nga no daduma ket mas tayo sa no daduma masadot tayo. Hantayo kayat ket kuna tayo daduma. Dito na lang ako sa bahay, meron naman online service. Kaya natatakot tayo kung minsan na pumunta sa church kung minsan. Sapagkat sinasabi natin na meron naman online service na ginagawa ng ibang pastor. Kung na tayong daduma. So, no daduma, i-discourage tayo, dagiti bagi tayo. Kapsat, parehas naman, pupunta ka sa church at hindi, okay lang naman. Nandito, meron naman ang online service. Kung na tayong daduma, kakapsat. Ngem, iti dahil ito nga bigat. Denggen tayo ti sao ti Apo. Denggen tayo ti sao ti Apo. Tapnon iti kastaket kita tayo iti dakkel nga kaipapanan daytoy nga sao ni Apo Dios kada tayo. Isu nga saan tayo nga upayan dagiti na tayo iti panagserbi tayo ken ni Apo Dios, iti panangsapul tayo ken ni Apo Dios. Isu nga kunani nubasayan tayo dahito sumagsaganad a bersikulo dahito 2 Chronicles chapter 15 verse 2 kabsat pinakdaaran daytoy ni Asarias dagitoy nga tao kabsat gaputa sa dalang sapulan ni Apo Dios nakasapulan day iti Apo isu nga kunani ni Asarias kadakwada kayat yu kadi nga kanayon nga agsakit kayo tapno ni dikastakat kanayon asapulan nyo ti Apo. Kayat yu kadi akan kanayon nga agregat kayo tapno ni dikasta ket kanayon nyo asapulan ni Apo Dios. Kayat yu kadi akan kanayon nga agproblema kayo tapno adda kayo iti Apo. Kayat yu kadi akan kanayon nga agregat kayo latta tapno ni dikasta ket adda kayo latta iti Apo. Haan kuna ni Asarias kadakwada masapul nga rigat ken namay. Masapul nga sapulan nyo latta ti Apo, masapul akasapulan tayo ni Apo Dios. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo kakabsat. Isu nga kunana dito talikudan nyo ket baybayan yon. Dagiti kinadakes kunana ket masapul nga saraken ken biruken nyo ni Apo Dios. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Daytoy ti dakkel kakabsat nga deklarasyon akadakkelan a masapol nga aramidan tayo the great and important principles ti maysa a mamati mananampalataya yung hanapin ang Panginoon sa ating mga buhay. Praise God. Isu nga iti daytoy nga aldaw kabsat. Masapol nga if we wish the favor of God, we must come to Him. Mapantayo ken kuana, hanapin natin siya upang yung favor ng Panginoon ay nasa atin. Praise God. Ket mangnamnama tayo ti asina, aging gana nga yasideg tayo ni Apo Dios, yasideg tayo, dagiti magbagi tayo ken biag tayo ken ni Apo Dios. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Saan tayo makapan ken kuana? Literal. Saan tayo amapan? Literal ken kuana. Datay makasangon-sangon tayo. Kabsat ni Apo Dios. Saan? Ngem umasideg tayo nga addaan nga adda ken ammo tayo nga adda kadagiti lawlaw tayo. Ket umasideg tumet kada tayo madaydaya pateg nga nagan iti Apo kabsat. Umasideg tumet ni Apo Dios kada tayo. Umasideg tayo babaen ti panagkararag. Umasideg tayo babaen kadagiti meditasyon tayo kadagiti sasaw ni Apo Dios. Umasideg tayo ken kuana babaen kadagiti panagkankanta tayo, kadagiti worship song. Mapalin tayo umasideg ken kuana babaen iti panagdaydayaw tayo. Panagyaman tayo ken kuana, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Isu ako nana, da kayo ama nagbasol, bugwan nyo dagiti imayo. Daytoy ti pangrugyan ti baro abiyag. Daytoy ti pangrugyan iti baro abiyag. Kabsat iti maysa nga tao tapnon iti mapabaro, iti biyag na. Iti umasideg ken ni Apo Dios, masapul jay kinapakumbaba. Masapul iti kinapakumbaba.
Hantay mabalinti agtangsit, agpanakkel, agpalangguad. Ken ni Apo Dios no masidag tayo kan kuana, masapol nga ti tao nga umasidag kan kuana dayjay panagpakumbaba, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Isu nga ti panagdayaw kakabsat, masapul iti kinadalos. Masapul iti kinadalos. Washing or cleansing of our hands is very important. Washing and cleansing of our hands is very important. Apay ngamin, nga importante ti panakadalos dagitim ima tayo. Inton ingato tayo dagitim ima tayo pagdayaw ken ni Apo Dios. Masapul adagitoy nga ima ket nalinis da, nadalus da, tadaytoy kat pagdayaw tayo ken ni Apo Dios. Ket makita ti Apo akayat nga sawen, inton ingato tayo dagitim ima tayo ken ni Apo Dios. Kayat nga sawen, isurrender tayo, tibagi tayo, biag tayo kan kuana, madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo kabsat. Isu nga no isurrender tayo inton isurrender tayo tibagi tayo ket ingado tayo ti Apo, daytoy ima tayo iti Apo kayat nga sawen, nadalos tibiyag tayo, nadalos makayayo da ken ni Apo Dios. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Ngem no saan nga nadalos dagiti ima tayo, saan tayo nga ingat ngato? Hanto ingat ngato, masapul nga umunapay, agpakumbaba tayo, masapul pay nga ipakumbaba tayo, iti biyag tayo, ti agsapul ken ni Apo Dios, masapul nga agpakumbaba, madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Sumaganad kabsat, purify your hearts. Masapul nga dalusan iti puso tayo, tapno iti kasta nadalus tayo kan kuana. Isina tayo dayjay dakes abyagen. Isina tayon, dadaelan tayon dayjay saanen nga nasayaat. Tapno iti kasta ket maisurrender tayo nga nasayaat dagiti bagbagi tayo. Ti gobyerno tayo, ti order na ket wash your hand. Agpatinggalang ijay. Ngem no kumati gobyerno tayo ket ibaga na purify your hearts. Awan na niya. Hana nga ibaga ti gobyerno tayo dayjay purify your hearts. Your hearts. Awan panagdalos laeng dagiti ima ti ibaga na. Ngem ni Apo Dios ket ikumpleto na. Ikumpleto ti Apo ti panangibagana kada tayo nga masapul nga i-purified no kasano nga madalusan dagiti nga ima, masapul met nga daytoy nga puso, daytoy nga bagi, daytoy nga biag, masapul met nga ma-purify, masapul met nga madalusan, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo kakabsat. Ket daytoy iti makon ko na, this is the true view of sanctification. View of sanctification. Dahiti panakadalos, dagiti ima, panaka-purify, dahiti puso tayo, biyag tayo kabsat, dahiti tikat sapsapulan ti Apo, dahiti tikat isutikit ni Apo Dios, kadagiti panagbiag tayo, madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. So nga, kunana ditoy, masapul nga, di tayo kumapaalilaw, kadagiti dakes nga panursuro, dakes nga sasao, gaputat dito'y umuna Corinto chapter 15 verse 33 and 34. First Corinthians chapter 15 33 and 34. Kunana dito'y, di kayo paalilaw, madadael dahil tinasayat akababalin, gaputi panakikadwa kadagiti dakes nga tattao. Agsublikay itinasayat a panunot yo. Di kay agbasulen, ibagak agbain kuma, si sumagmamano kada kayo, adi makaammo iti Diyos. So, makita tayo dito ikabsat, nga di tayo kumakapaalilaw, kadagiti anyaman, nga ipakita, ken aramiden, iti kabusor, kadagiti bibiyag tayo, madaydayaw tinapateg nga naganti Apo. So, kayat na nga dagiti kababalin tayo, dagiti biyag tayo, saan tayo nga ikadwa, kadagiti dakas nga tao, kadagiti managbasol, kapsat, tapno iti kastaket, saan tayo nga maalisan, han tayo maakaran, kadagiti aramiden da, kapsat.
masapul tayo ti agbyag nga nadalos kanya po Dios. Isu nga kunak manen nga masapul nga dalusan tayo dagiti imima tayo. Cleanse your hands. Masapul nga dalusan tayo dagiti imima tayo. Mabalin nga adda dagiti nalimed nga maaramid nga duma kabsat kadagiti biag tayo. Kitain tayo dito Isaias chapter 1, 15 kan 16. Kunana dito no agkararag kayo ngumawag kanyak, di kayo alilawen, oray da kayo, oray no kararag kayo akararag, di kayo denggen, tan namansaan itibasol dagiti imayo. Verse 16, dalusan nyo dagiti bagbagiyo, isardeng yun ti amin a kinadakes, amakitkitak nga ramidan nyo. Isardeng yun. Kunana dito amin kinadakes, amakitkitak nga raramidan nyo. When isardeng yun ti agaramid, iti kinadakes. Ni Apo Diyos kitkitain na tayo. Awan ti mabalin tayo nga mailimed ken nga aramiden kabsat. Uray kadagiti kasipngetan. Uray iti basement. No, dagiti basement, dagiti pagtaingan tayo. Kabsat. Makit amin ni Apo, makit kita ti Apo, amuna dagijay. Isu nga kunana dito no agkararag kayo nga umawag kanyak, di kay tutalyawen. Uray kararag kayo akararag, di kay tudenggen, tanamansaan ti basol dagiti imimayo. Namansaan ti basol dagiti imimayo. So, adda no duma dagiti maaramidan dagito nga imima. Nga da kada tayo nga intad ni Apo Diyos kada tayo. Nga no duma ibaga tayo nga mailimad dagiti araramidan tayo. Ngem gayam kabsat ni Apo Diyos makitkita na amin dagito nga araramidan tayo kadagiti panagbiag tayo. Adati maysa nga maysa na mati na panagpases iti bayadan na iti munisipyo. Ket daytoy nakases iti bayadan na iti munisipyo. Ket dinamag na numanot bayadan na iti ginatang na daga. Ket imbaga daytoy nakases iti bayadan na nga 500,000 pesos. 5 dakkel. 500,000 pesos ti bayadan na. So han nga naka-uni daytoy mapanag-agpases ti bayadan na. Ket kunana daytoy empleyado, kunana kabsat agparamid ka ti deed of sale nga daytoy ginata mo daga ket ibababam tapnon ti bayadam ket basbasit. Ket kunana daytoy no ibasbasit mo tilaing bayadan mo kakit 100,000 ngem amometen. So kahit nasa wen amometen adati padulas na. So kuna daytoy namati kuna nakit iti dayjay nakases ijay panagbayad na. Kuna nakit hangabalen kabsat nga nangato ti bayadak. Hangabalen awatek nga dayta kayat kun bayadak kam daytan ngem dayjay agul budak. Amen. No da kayo kayat yut kasjay hangabalen ipustak hangabalen nga ipustak dayto bagikon mabalin nga kuna dagiti duma hangabalen para lang met dayta so ngem dayto nga namati kunana hangabalen nga bayadak basta pag iso. Praise God. Hangabalen nga pag imbes nga daytoy nakases diya pagbayad na medyo nabain man pay. Tinamnamain na kabailan na nga maala dayarik nana tapnon adamet maala na. Ngem kakabsat iti daytoy nga daw no dumaket nakadado dagijay under the table nga raramidan ti tao. Itota kadagitoy. Ada dayjay gayem ko nga
iti Pilipinas 1997 pastor daytoy agtrabaho ti LTO. Agtrabaho ti LTO. Ket kunana, Brad, hangko nga kaya daytoy trabaho ditoy. Apay kunaken ko na ay na nakadadot ti under the table kunana imbes ko dagijay apag iso aramidanan ti saan nga nasayaat. Kunana aglalo no mapanak ijay gaputan no daduma no papan ijay field. Iso ti team leader. Iso na. So nga dagiti tao na nakadadot dagiti aramidan da nga focus. Handa nga agiresibo, imbes ko magiresibo da nga maanen. Basta dado diya da uray basta ti may resibo da, maipastrek iti gobyerno. Basta adot may sumrek, ijay bulsada. Iso ako na daytoy, anyat aramidag ngatan. Kunana daytoy. Sinong bata namet lang sa lutsud na, nasaysayaat kunana nga tumalawag dito yan. Uray awanan ti pagsapulak. Basta matalawag daytoy nga trabaho. So, daytoy nga pastor, nabaleg iti trabaho na itata, ijay Pilipinas. May nga pastor iti Assemblies of God. May nga pastor iti Assemblies of God. Nabaleg iti trabaho nga inpaakem iti apo ken kuana. Isu nga tinalawan na dayjay saan na nasayat nga trabaho na. Daytoy may sa namati nga napanagpabayad. Nagpa-assess ti bayadan na. Kakabsat ijay munisipyo. Dayjay ginatang nakadaga. Nagpatakderan na iti kapilya. Ket may sa itatang nga dakkel nga kapilya ti pinatakder na. Praise God. Ket amuyo talo nga service iti mararamid iti kapilya nga napatakder iti dayjay nga daga. Talo nga service. Iti maysa nga Domingo. Agsipud ta nasurok nga 8,000 ti member da. Praise God. So makita yung absat no aramidan tayo nga nasayaat. Ket makita ti Apo dagiti ima tayo. Uray no kasanot kinarigat kunak manen ti panagbiag. No lagad din nalinteg, nasayaat. Ijay panangkita ti Apo kada tayo mamatiak nga ni Apo Dios supapakan na ken gungunaan na dagiti maaramidan dagitoy nga ima nga insuko tayo ken ni Apo Dios madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo kabsat no padalusan tayo dagiti biag tayo ken ni Apo Dios ti Apo pagasaten na parang ayan na bendisyonan na dagiti ima tayo madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo. Isu ako na ditoy. Absat, agkararag kayo kat umawat kayo, di kayo totalyawen kunana. Uray no kararag, kayo nga kararag. Di kayo denggen. Gaputa naman saan ti basol dagitim imayo. Naman saan. Isu kayat tayo kuma. No isurrender tayo dagitim ima tayo, ikatan tayo dagiti mansana, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Ket kunana dito verse 16, dalusan nyo dagiti bagbagiyo, isardeng yu amin na kinadakes, ang makitkitak nga raramidan nyo. Isu nga, ti Apo kuna tayo, saan amat maturog nga Diyos. Kaya't nga asawen, kita tayo, kakabsat ni Apo Diyos. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Isa kunana, isardeng yon dagiti agaramid ti kinadakes. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Isu nga kakabsat, masapol, ngaramidan tayo daytoy. Han nga sao ti tao. Sao ni Apo Diyos daytoy. Kat saan tayo mabalin nga liklikan. Han tayo nga mabalin nga lisyan daytoy. Sao ni Apo Diyos. Han tayo nga ibaga, dagiti laing Apo. Haan, uray kada tayo masapul. Parte tayo mat. Daytoy nga paset. Nakakabsat ti sao ni Apo Diyos. Iti daytoy ngaldaw. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Saan tayo kung mga aramaten. Dagiti ima tayo nga instrumento kabsat. Nga mga ramid. Iti dakes, saan nga, mga ramit iti saan nga nasayaat, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. So, dagiti ima tayo kat narugit da, kabsat, ngem masapul, nga padalusan tayo, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. So nga, ti gobyerno tayo na odidan, iti panangibaga nga, panangdalus tayo, kadagiti ima tayo, na audit ti gobyerno. Idi pa, iti sao ti Apo imbaganan, wash your hands.
Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Ngem kunak manen tilaeng pagkurangan ti gobyerno tayo. Hanang nga ibaga ti panang purify na kadag ti puso tayo. Panang dalus na kadag ti biyag tayo. Kat no kuma madalusan ti puso tayo. Madalusan nga iba. Ti puso tayo, biyag tayo kuma. Awang kumatag, paspasakitan, di takalkalsadan. Aglalo ta, datayo nga asyano. Datayo met iti idordoronda. Tiladat araramidan da, nakadadot Pilip, da kade asyano itata nga, mabalbalitaan tayo nga, idordoron da, panguran da, anyaman pa itararamidan da, kapsat. Iso nga, nukas ta kuma, ti gobyerno tayo itata, panagbalbali, panakapabaro kuma, anyakat din nga nagtal na kuma. Iti pagilyan tayo, kakapsat. Ngem, ibag ti sa uti Apo kat ibagbagan na kada tayo, nga masapul tayo, iti nga gunodan tayo, iti pan nakadalos, madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Isu nga ti Diyos kayat na may sina tayo kada ito'y apaset ti panag iti basol. Kayat ni Apo Diyos may sina tayo iti basol. Iti ruwar ken iti makinuneg nga kinatao. Makinruwar a kinatao ken iti makinuneg a kinatao tayo. Daytoy ti makunkuna. Daytoy ti makunkuna nga double sanctification. Double sanctification. Kakabsat. Ruwar ken uneg. Amen? Makin ruwar ken makin uneg. Nga kinatao tayo, masapul. Kunak manan, daytoy timakon ko na nga double sanctification. Gaputa ti sao ti Diyos ket nasantuan. Gaputa ko na agsanto kayo. Gaputa siya ket nasantuanak. Agdalos kayo ta siya ket nasantuanak. Iso nga dagiti tao nga agsapul ken kuana masapul anapudnuda ngagsapul. Ulitek manen, hantayo ko mga agin tuturog ngagsapul. Hantayo ko mga agin sasapul ngagsapul. Nakita na lang aro din. Ibaga na pailaeng nga hanang makikita. Nakasadalang aro din. Ngem hanamet hanalang ibaga na laeng, masadot laeng. Isu nga saan tayo ko mga agin tuturog nga Kristiyano. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. So nga, punak manen, narigat nga riingen, daya agin tuturog. Gaputa agin tuturog nga rod. Praise God, hallelujah. So ni Apo Diyos, kayat na nga nadalos tayo, kakabsat, the man sanctifies himself on earth, and then he sanctifies from heaven. Masapul nga, dito iti pangirogyan tayo, iti panagdalos tayo. Tano saan tayo nga nadalos dito saan tayong tumet amakastrek ijay, gaputa saan tayo nga nadalos, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Haan tayo nga makastrek ijay pagarian iti Apo, no saan tayo nga agbalin nga nadalos. Iso nga ditoy, kakabsat, saan to nga ijayan naladawen, Apo, kunana, hangko nga nang nagdaytoy, handa nga imbagbaga ditoy, anyakit din nga imbagbaga, kunak tumet akit imbagbagami dayta Apo nakadadot pa pastor, imkas kasabada ti panagdalos. Apa ibagbaga pagbalinan da kami nga ulbodhaan. Inbagami ti sao ti Apo kada kayo kabsat amasapul nga agdalos tayo. Amin. Pastor man, kamkameng man, ken dadumapay, agdalos tayo amin. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo tapnon iti kasta ket makastrek tayon to. Ijay pagarian ni Apo Diyos. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Tulungan na tayo kuman ni Apo Diyos nga agbiag. Tulungan na tayo kuman ni Apo Diyos nga agbiag nga nadalos tapnon iti kasta ket makastrek tayo ijay. Ni Sister Vilma ijay Bible study iti Biyernes may papan ijay rapture. Panakay pangato when isot orayan tayo, isot kalkalikaguman tayo, ngem masapul, nga oray, rapture, no awan ti kinadalos. Iso ano kayat tayo, kakabsat, iti maipangato, inton umay, ni Apo tayo ng Jesus, inton agun iti trompeta iti Diyos. Masapul, isurrender tayo, dagiti bagbagi tayo, biyag tayo kani Apo Diyos. Masapul nga padalusan tayo kan kuana, dapnon may kari tayo kan kuana. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Itintulayang apagdarikmat,
agkirem dagiti matmata tayo, umay ti Apo, ket no apagdarikmat nga umay iti Apo, masapul nga rod, nga ura anyaman nga oras, anyaman nga tiyempo nga umay iti Apo, nadalus latta kumadagiti bagbagi tayo, madaydayaw tinapateg nga nagan Apo, ti sao ti Apo kunana, agbuggo kayo, dalusan nyo, dagiti bagbagi tayo, bagbagiyo, dalusan nyo, dagiti biyagyo, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo, tapno iti kasta, anyaman nga oras, nga aguni iti trumpeta ti Diyos, anyaman nga oras gaguni yung trumpeta ti Diyos. Apag kanito laeng. May pangato tayo. Kat dagiti may pangato laeng. Dagiti nadalusan laeng tinapateg. Nga dara ni Apo tayo nga Jesus. Madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Iso nga nagtunggal agkararagak ni Apo Diyos kunak Apo. Apo dalusam ti biyag ko. Itinapateg nga dara ni Apo mi nga Jesus. Dahita kumat kararag tayo, sagtunggal may sa kada tayo. Tasan tayo nga makaliklik iti daytoy kabsat. Han tayo nga may puwera dagiti bagbagi tayo. Mairaman tayo iti daytoy panagdalos. Datayo amin. Karaman tayo iti panagdalos. Madaydayaw tinapateg ganagan ti Apo. Kakabsat iti daytoy aldaw. Ayayatan na ka ti Apo, ayayatan na tayo ti Apo. Han na nga kayat nga damapukaw nga anak na. Ti kayat na, into nagguni, ijay trompeta ti Diyos. May kadwa tayong tukan kuana. Hallelujah. San na kayat nga agrigat tayo? Han na kayat nga agrigat tayo? Ti kayat na mailiklik tayo jay rigat. It's a great tribulation. Kaya't na mailiklik tayo, mayadayo tayo iti daya, abangan no di tayong tumakaitured. Ijay dakkel nga rigat ama pasamak, ijay great tribulation kakabsat. Isu nga kayat na nga sakbay, nga may dayay dakkel nga rigat sa kalubungan. Mailisi tayo iti daytoy, mayadayo tayo iti daytoy. Madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Kat kunana anak ko, alaen ka, gaputa saan kanto may karigay, saan ka nga may karigay great tribulation. Gidakkel nga rigat, saan ko kayat ngagsagrap kay jay. Kayat ko nga may pangatukan. Kayat ko nga may lisi kay ti dahito nga dakkel nga rigat. Amangan lakat ni, di munto may tured, dagiti iti rigat. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Apo, tisaom, dinanod na, dagiti puso mi itatagal daw. Tisaom, Apo, impariknam kada kami nga masapul mi, nga napudno kami nga mangsapul kan ka, tapnon iti kasta, umasidag kantumat kada kami, umay kantumat kada kami. Isungay ti daytoy nga aldaw Apo, isurrender men dagiti magbagibikad ka. Isurrender men dagiti imamikan ka. Isurrender men ti puso mikan ka, Apo Diyos. Tapnon iti kasta, Lord, nakasagana kami lata, uraan yaman nga gundaway nga umaykan, uraan yaman nga oras nga guni dayta trumpeta, Apo. Sumabot kami kan ka. Isungay ti daytoy aldaw, Apo. I-purify mo man. I-purify mo man. I-purify mo man. Tibiyag mi, puso mi. Apo, itatagal daw. Madaydayaw tanapating ganagan mo. Madaydayaw tanapating ganagan mo. Pakawanan na kami, Apo. Nadaman dagyan nalimod. Ngay nararamid mi. Nararamid dagito nga ima nga intad mo kada kami. Nararamid dagiti biyag mi, Apo Diyos nga intad mo kada kami. Pakawanan na kami. Pakawanan na kami, Apo Diyos. Dalusan na kami.
Tapno ni ti kasta o Diyos, san mi kumang nga sublanan dagitoy nga kinarugit. San mi ko mga sublanan, san mi ko mga pagbiaganan dagitoy, Apo, nga kinadakas. No di kat di o Diyos, hagbiag kami nga sumurot kan ka, agbiag kami, Apo Diyos, nga dumngeg ti saom, madaydayaw ta na patigganagan mo. Bendisyonam dagiti kakabsat nga nagdengeg ti saom. Dawatek kan ka, Apo Diyos, nga ipakaawat mo kadi nga nasayaat no kasano, Apo, ti panangsapul kan ka, Apo. No kasano nga saraken da ka, Apo Diyos. Imbagam, Apo, nga da kamit umaykan ka, da kamit mangsapul kan ka. Kat umaykan tumat ka da kami. Da kami, Apo Diyos, iti umasideg kan mapan ka dagiti pagdaydayawan. Hani nga ti pagdaydayawan ti umay ka da kami. No di kat di da kami, Apo, iti umay. Iti unag ti pagdaydayawan tapno daydayawan da ka. Isungay karkararag mi, Apo, kadagiti kakabsat. Inatati na ito yung aldaw. Ikaman ka di dati kundaw ay gumasidagkat ka. Ikaman di dati kundaw ay gumasidag. Iti pagdaydayawan. Umay diti pagdaydayawan, Apo Diyos. Itad mo tirik na kantarig gagay. Itad mo ti panakailiw, o Diyos. Itad mo ti panakawaw, o Diyos. Ngo umay dito'y pagdaydayawan. Madaydayaw ka, Apo. Madaydayaw ka. Hallelujah. Sikaralabakas. Hallelujah. Lord, bendisyonam ti sagtunggal may sa kana kami. Patibkaran na kami, pabilgan na kami. Apo, itad mo pa'y dagiti adu nga saom kada kami. Tapno iti kasta o Diyos, ma-encourage kami pa'y, mapabilag kami pa'y. Kabayatan na, urayan mi, daya palagunin ti trumpetam, Apo, patyan mi nga sidagan. Iso nga, Apo, tulungan na kami. Aramidan na kami lang kadi, Apo Diyos, nga matalek. Pagbalinan na kami, Apo, nga matalek kan ka. Madaydayaw ta na patigganagan mo. Bendisyonam da ito nga church. Bendisyonam dagiti kakabsat nga nagdengeg. Bendisyonam di sagtunggal may sa kada kami, amin, Apo. Makikadda ka kada kami, aywanan na kami kat salakniban na kami. Kukwam, Apo, ti sa amin na dayaw, glory kan panagyaman. Amay ka po tinagan ni Jesus nga pumidawatin mi dagitoy. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Naimbag ngal daw tayo amin kakabsat. Praise God. Hallelujah, Lord. Hallelujah.